Okay. Mɛ la ɣɔn raan gɔ̱rä ni wä ba idiɛn ti kɔ bä käm na. Okay. Min go̱o̱ri liŋu. Mi idea mi dɔ̱ŋ dee na wä ja̱ gua̱a̱run. Ɛn dhɔran ɛn an a nil kɛɛliw ɛn an. Ɛ liɛɛk ɛ kual ɛn nääni kɔn ɛn tämɛ. Mi cɛ pɛn tetdɛ duurun. A ci bɛɛr mɛ ci ɣä cuŋä Makal. Ji̱ bar kɛ dɛl a dee bi läŋ kɛn. Ɛn dee kɛ la ben ɛ kuanyku ci mɔ ji̱n kuanydiɛn ɛn tämɛ. But ci dee kur jaak kuanydiɛn kɛ ɣöö lo̱w ɣöö bi bɛɛr mi ce̱tkɛ nɛmɛ bi ɣä cuŋä Makal. Kulɛ cuŋ ni bɛɛr yɛm ɛnan. Ko̱n bɛɛr nan ɛ bɛɛr yɛm, bɛɛr South Sudan nan. Ciɛ ka̱n mɛ käp kɛ tetdä nɛmɛ ni wal. Ɣän kɛ lum ni mɛ kua cuŋ. Ɔ cä käp kɛ cäŋ kɛl. Cä käp kɛ cäŋ kɛl kä ruaadɛ mi thil rɛwdɛ. Cäŋ ɛ danɛ ɛ wä na kä referendum. Tɛkɛ MP mi ci nɛ mobilize dhɔr mi cɔal i̱ Kitchener kä Canada. Kɔn ɛ wur mi te thi̱n mi cɔal i̱ Tuut. Tuut ma diɛ jakä Australia. Cunɛ ber mɔ cunɛ kän ben lɛl. Ciɛ wä ŋa̱th jɛ ben South Sudan nan. No. No, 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 no. Ɛ wä ben dan ŋa̱c jɛ wä na kä referendum. Ŋa̱c jɛ wä ben ŋa̱th ni wec mi ba cɔl. Ala Junubin na dee piny kɛ jalaf. Kɔnɛ kɛ wa̱a̱ mi ti thi̱n mëë ci nɛ mobilize cuɔ bɛ South Sudan cuɔ kɛ käp nɛ tetdä. Jɛn that day kä ruaadɛ. Kanɛ nyɔk käp kɛ tetdä nɛmɛ. Mi ɛ duŋ go̱o̱rä. Okay. Kä ni cuɔrɛ nɛ lɛl question. Komi den raan nɛmɛ design ɛ bɛ cop guamɛ. Kä ni ci nɛ la duŋ go̱o̱rä din mɔ bi dhɔran nɛ. Ɛn dee kua wee ɛ implementation mi ca dee la dee kɛ luk ruaadɛ. Jɛn dhɔl kɔn guic. Kɛ ŋa̱c jɛ wä la ri̱w do̱n a cɔɔl. Ni kä Panyijiar. Ni kä Mayɔm. Ni kä Lɛr County. Ni kä Pangak. Kä Nasir. Kä Maiwut. Ɛn kɛ luk thil mi dee lɛl go̱lä. Mi tɛkɛ wee ɛ dhɔran nan. I̱ bɛ cieŋ la free. Kä ɛ your task. Implementation ɛ dunu. Cɛ lar ɣöö kɔn wanɛ mɛ Makal. Makal ɛ jɛn dhɔran. Instead ɣöö ba bä nöni ka kä Nasir lɔrä baŋ. Kä Burbiey lɔrä baŋ. Instead ɣöö kä tɔn tämɛ gaat go̱rkɛ ɣöö ba kä Burpiny kä Laŋken lɔrä baŋ. Kɛn te pay Burpiny wanɛ mɛ kä ben kä ŋa̱dɛm kä Pangak lɔrä baŋ. Ɛŋu te ɣä Pangak ɔ? Kä mi la tɛr kɛ asimɛ. Kɔn ji̱ ɣal ɛ Nil asimɛ dan ɛ Makal. Ŋu yan wä li̱w thi̱n ɔ? Mi thilɛ min jaa ji̱ kä wä bi li̱w thi̱n i̱ wän. Mi la tɛɛr kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ bɛɛr. Jɛn kua la cual kɛ weyɛ. Okay. Now it's up to you. Implementation cɛ bi a duŋ Galuk. Implementation ba duŋdu. Kɛ ɣöö ji̱ bar kɛ dhɛl. Te mɛ ca design, by design. A ɣöö gaat kɔn ba juɔc kä kɛmni. Ji̱ bar kɛ dhɛl by design. A ɣöö gaat kɔn bi duŋdiɛn a lia̱a̱, bi män ba dap ni lia̱a̱kä. Kuɛ ci gaat tëë kɔn tëë ca naŋ kä UNMISS ni kɛ 2013, a kɛn kulɛ li̱w in tämɛ. Kɛn kula wuni tin tɛɛr kɛ ko̱r in tämɛ. Bɛ mäni nɛy. Ci yɛn dhɔɔl ti tɔ gui̱i̱ tɔ. Mi ti kä Panyijiar. Mi ti kä Yöt. Mi ti kä Nyirɔl. Mi ti kä Akobo. Ŋäcni a wee mi ci accept a wee bi ko̱r. Biɛ tɛr kä area ni tɔrɔ. Ŋäcni jɛ ɣöö jɛn ca design ji̱ Bargazal. Ɣöö ba gaat kɔn ba bi juɔc dɔr ciëëni. Wut la jiɛni. La jiɛni cieŋ bi wut dɔr. Ɛŋu nhɔk yɛn ɣöö ko̱r ba tɛr i̱ ga̱nä. Ma ji̱ Bargazal mi cikɛ ben ciëëni kɔn ba̱ny ni kɛ piny ni̱n ɛ kɛ doth kɛ cieŋ. Wanɛ mɛ Makal. Ko jɛ la simi danɔ. Yɛn nɛy ti kɔn ti raar. Mëë cɛ lɔc nɛn ni dee bä woc ni. Ɛ wee gaar kɔn confusion cɛ di̱t kä kɔn ɛlɔ̱ŋ. Min dee nɛ kɔn kulɛ luä. Ciɛ jɛn banɛ go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn cien tämɛ mëëdan. Ruac mɛ duŋ mi ciɛ accept kä nɛy mëëdan. Ni bur bi̱i̱n tämɛ ci gua̱n tɛ̈r yɛ dee cop thi̱n. No. Mi wä thuuni kɛn gat kä Makal dee ŋuɔ̱ni wä thuuni kɛn ŋuɛ̈tni cieŋ wä thuk ɛ bäär ɛ cieŋ ɔ. Dhen wä bikɛ bi thuk ɛ ŋuɛ̈tni kä juɔc kɛ mään dɔɔr ɛ cieŋ. Ɛ? Mi ji̱ ram mi guic jɛ nɔmɔ ɣöö ji̱ Bargazal. Ŋäc yɛ ɣöö gööl yɛn ɣöö ba dhɔran ba destroy. Jɛn kunɛ luɔl a go̱o̱r kɛ jɛ kä yɛ. Ka thil mi di raan ɣöö bi li̱w. Li̱w kɔn diaal a pec. But gɔaa ɣöö ji̱n bi li̱w ɛ kɔɔth. Ɣän bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ. Ɣän i̱ yɛn. Ci yɛn ŋuɛ̈tni. Mi tɛɛkɛ mi la la̱tkɛ ɛ ram mi di̱i̱t mi ciɛ mɛ te nɛy yɛ. Mi dɔ̱ŋ dee la pi̱w cɛ run run. Ɔ kä ji̱n cu lɛl ɛ thi̱n ŋäk ɣöö ŋu bä lɛl ɔ. Na wee yuɔ̱ɔ̱r ta̱a̱th ɣöö bi bɛɛr mi bi ɣä kam nhial kä Makal. Ko ciɛ kɛ luk bi jiɛɛn kä ruaadɛ bi ɣä kam nhial. Duŋdan kɛ ji̱ Bargazal mɛ gaat thil mi bi ɛ thuu. Kɛ ɣöö ji̱ Bargazal ca ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t. Ca kɛ bi jiök kɛn i̱ ci ji̱ Bargazal ci bi ɣöö kɛ kɔn ja̱a̱ŋ ɛ kɔn Di̱ŋkä. Ca tɛ̈t bi nuɔ̱ŋ ɣöö caŋ ɛ yɛ jiäk ɛ Nuääri. Okay. Ji̱ ram mi bi accept. Ɛn ŋa̱t rɔ thiec di ŋäm a kɛl. Kɛ canɛ rɔ bi thiec ɛ Nasir. Kä min biɛ kulɛ luäŋ ŋu kä yɛ. Nuäär ɛ kɛl. Mi wi̱i̱ wä sɛ accept wä Nuäär ɛ kɛl. Bɛɛr mi bɛ cuɔ̱ŋ ɛ Makal. Run bi wa kuäärä. Ciɛ kɛ luk bi wa kuäärä. No. Ram mi kɛl bi wä kään kä yɛ mɔ.